Mae bod da, croeso cynnes iawn i chi roedfa y bore yma, croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n Emyr yn dweud, dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. A dyna'r gwirionedd bore yma, wrth i ni ddod i'w addoli fe. Mae Iesu'n llawn cariad, llawn gras, llawn amynedd, llawn daioni ar ein cyfer ni. O pa reswm gwell i ddod i addoli fe, yn gwybod bod e'n rhoi o'i gyfoeth yn hael i ni y bore yma. Emyr sy'n arwen ni yn yr oedfa, ac yna ar ôl yr oedfa, mae cyfle ni fwynhau cwmni gyda'n gilydd nes mlaen, cael paned gyda'n gilydd, ac yna mae'n ysgol Sul i'r plant ag i'r oedolion am gwarter i 12 yn dilyn hynny. Yn ystod y dydd wedyn, mae'n y grew yn mynd i'r tabernacl i helpu gyda pobl anghennus y dre, ac yn ni'n cofio ac yn diolch i chi am wirfoddoli i wneud hynny yn ystod y brynhawn. Ac yna heno am bydd Emyr yn arwen ni eto yn yr oedfa. Ac yna yn ystod yr wythnos, cofio mynd i Aberystwyth fori siarad gyda myfyrwyr undeb Presnogol yn Aberystwyth, ac yna nos Fawr am bore di Mercher, paned y sgwrs, ac yna bore di Gwener, amser coffi fan hyn, am 10 o'r gloch, ac yna'r clybiau'r plant gyda'r nos. Mae yna wylio capel wythnos i ddillun, ac dylech i gyd i derbyn neges am hynny. Os ydych chi nodi os chi eisiau dod neu beidio fe bod ni'n gallu gwneud y trefniadau terfynol, byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr. Y casgliad y mis yn mynd at waith y Wycliffe, cyfieithwyr y Beibl, ac yna Sul nesaf os dyw i'n mynd, mae Emyr yn pregethu yn yr eglwys Sianiaidd yn y dre, ac mae Rodri Glyn yn mynd i ddod i wasanaethu gyda ni yn y bore a'r nos. Dyna'r coeddiadau, yn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ni yn diolch wedi profi o dy ddaioni di yn barod y bore yma. Y dydd newydd hwn. A'r hael yn gwenu arno ni. Cael gweld rhywbeth o rhyfeddod dy greadigaeth di. O harddwch dy greadigaeth di. O Dduw, ni'n ymwybodol os mae'r pethau hyn yn hardd, a ti hwnt i'n deall ni. Gymaint mwy o'i ti, mwy hardd o'i ti. O arglwydd, ni'n diolch i ti bod ni ddim yn unig yn gwybod amdano ti yn y greadigaeth yn cwmpas ni, ond bod ti wedi danfon dy fab dy hun i'n plith ni. Nid yn unig i'n dysgu ni, ond i'n achub ni, i roi ei hun droso ni, ac ni yn gweddio heddi. Byddwn ni'n cael cyfle i fyfyrio ar ei aberth ei, ei atgyfodiad ei waith achubol drosto ni. Bod ni ddim yn unig yn gwybod, ond yn profi yr arglwydd Iesu Grist yn ein calonau ni. O Dduw, ni'n gweddio felly am dysbryd i fod ar waith yn ein plith ni, bendithia ni, y cyfan ni'n ei wneud ar hyd y dydd, a byddai'r cyfan oll, clod y mawl i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rod. O bore yma, ni'n mynd i fod yn meddwl ac yn clywed tipyn am ein clustiau a'n tafodau ni. A ni'n mynd i ddefnyddio'n tafodau ni nawr i ganu gyda'n gilydd. Dyma un o'r pethau braf mae Duw di roi ni yn dyfew y gallu i ganu ac i fwynhau canu a chlywed canu pobl eraill yn codi lleisiau gyda ni hefyd. Ni'n mynd i ganu rhif 19 yng Ngrym Mawl 2. Cyd un o'n oll i ganu nawr, cariad yw Duw. Daw sŵn y mawl o nef a llawr, cariad yw Duw. O pire'r ninnau fel trwy dan, a seiniad pawb y felys gan,
yn byr mwyn yr Iesu glân, cariad yw Duw. Mae dyn ni rhywbeth hyfryd i ganu dyn gilydd. Nawn ni sefyll i ganu. Ni wedi canu i'r arglwydd, a nawr ni'n mynd i wrando ar air yr arglwydd gyda'n gilydd. Ni'n troi bore yma i'r Efengyl yn ôl Marc. Ac i ni yn y 7fed bennod o Efengyl Marc. Ac, wel, os nag o'ch chi gyda ni tro diwetha, be welon ni tro diwetha oedd fod Iesu wedi gadael yr ardal lle oedd wedi bod yn pregethu ac yn iachau. Ac a dyma fe'n mynd lan i ardal oedd yn llawn o bobl o cenhedloedd eraill. Ac mae'n mynd yna yn rhannol i gael brec, yn rhannol i gael chydig o orffwys, ond hefyd wrth gwrs mwyn cario ymlaen efo'i waith a rannu cariad Duw gydag eraill. A felly tro diwetha wnaethon ni glywed amdano fe'n iachau merch graig o Syrophoenicia. Nawr, ni ddim yn siŵr faint o amser sydd wedi pasio nawr, ond mae Iesu'n parhau ar y daith yma, a ni ddim yn siŵr o'r union llwybr, ond mae ar ei ffordd nôl, ond mae dal i fod yn yr ardal yma lle oedd yna lot o bobl o genhedloedd gwahanol. Ac yn y fan honno, ni'n mynd i glywed nawr amdano fe'n iachau dyn. A ni ddim yn gwybod oedd y dyn yma o dras Iddewig neu rhyw dras arall ni ddim yn gwybod. Okay? Ond ni yn clywed amdano, falle bod eich Beibl chi'n dweud amdano, fod e'n ddyn myd a byddar. Nawr, i jyst eisiau nodi'r ffaith,
weithiau pan ni'n darllen y Testament Newydd a darllen y Beibl, ni'n clywed ac yn delio gyda'r afiechydon gwahanol yma, neu yr anableddau gwahanol yma, a maen nhw'n gallu bod yn bynciau ddigon sensitif. Falle bod rai o'r pethau ni'n clywed amdano nhw di effeithio arnoch chi'n bersonol, neu i bobl chi'n nabod ac yn cario, a weithiau, mae gallu bod yn anodd gwybod beth yw'r geiriau cywir neu beth yw'r ffordd cywir i drafod rai o'r pethau yma. Felly, os ydw i beth yn dweud rhywbeth a chi'n teimlo bod fi'n ansensitif, enghraifft i rywun byddar. Neu os ydw i'n dweud rhywbeth a chi'n meddwl, dwi yna ddim yn sensitif i rywun sydd efo rhyw nam dweud, yna, please maddeuwch i fi a helpwch fi. Helpwch fi os ydw i'n dweud rhywbeth mewn ffordd sydd ddim yn ddoeth yn hynny o beth. O gadewch i ni ddarllen Marc, pennod 7, ac adnodau 31 i 37. Dyma air Duw. Dychwelodd drachefn o gyffiniau Tyrus, a daeth drwy Seidon at fôr Galilea trwy ganol bro y Decapolis. A degasant ato ddyn byddar, oedd pryn yn gallu siarad, a cheisio ganddo roi ei law arno. Cymerodd yntai ef o'r neilltu oddi wrth y dyrfa ar ei ben ei hun. Rhoes ei fysedd yn ei glistiau, poerodd a chyffyrddodd a'i dafod. A chan edrych i fyny i'r nef, ochneiddiodd. A dweud wrtho, effatha. Hynny yw, agorer di. Agorwyd ei glistiau ar unwaith. A datodwyd rwym ei dafod. A dechreuodd lefaru yn eglur. A gorchmynodd iddynt, beidio a dweud wrth neb. Ond po fwyaf roedd ef yn gorchymyn iddynt, mwyaf yn y byd roeddent hwy yn cyhoeddi'r peth. Yr roeddent yn synnu'n fawr dros ben, gan ddweud, da, y gwnaeth ef bob peth. Mae'n gwneud hyd yn oed i fyddariaid glywed ac i fidio'n lefaru. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i gael stori'r plant nawr. Diolch. Bore da. Nes gael lot o'r chi fawr yma, dros y sefon. Reit te. Bore yma, dyn ni'n neud stori am pwy, chi'n meddwl? Iesu. Da iawn. Am Iesu, stori am Iesu. Nawr mae Iesu yn y stori yma yn iachau. Iowan? Na, ddim yn iachau Iowan. Mae o yn yr Efengyl Marc, mae o yn y llyfr Marc, a mae e yn iachau. Mae o'n stori am Iesu yn iachau. Beth yw iachau? Just a second. Ie, neu drwy yn well. Ie, heal yn Saesneg, healio bobl, ie. Nawr, ydych chi'n gwybod rai storis am Iesu sydd lle mae o wedi iachau? Ie, pa fath o beth oedd yn iachau o? Ania? Pan oedd rhywun methu cerdded, chi'n iawn, dwi'n gwybod oedd chi'n ei hwnna'n diweddar yr ysgol Sul, efo'r person oedd wedi parlysu, a wedyn dyma Iesu yn dweud wrtho fe, beth? Codi, a be nath e? A nath e jyst codi a cerdded ffwrdd? Ie, fel yna. Beth arall?
Pa ffordd arall mae Iesu wedi iechau pobl? Chi wedi clywed am storis? Ie? Oedd rhywun methu gweld, oedd nhw'n ddall, ac oedd e'n galw allan, a be nath Iesu? Be nath Iesu? Agor i lygyda, ie, agor i lygyda. A wedyn oedd e'n gallu? Gweld. Nawr, oedd rhywun wedi darllen y darlleniad? Oedd Emyr yn darllen? Na. Oedd o ddim yn un hir iawn, so felly gallech chi fod wedi trio. Oedd rhywun wedi clywed felly beth oedd Iesu, pa fath o berson oedd Iesu wedi iechau yn y stori yma? Oedd e? O, ti'n iawn. Mae hwnna fod i ddweud Marc. Ti'n iawn. Sori, mae cymgymered ar eich taflen chi wedyn. Mae e fod yn dweud Marc, gewch chi sgriblo hwnna eich. Mae'n dweud Iowan. Dwi'n siŵr iawn pam yn dweud Iowan. Camgymered. Diolch, Molly. Ond na, dim yn iechau Iowan, mae'n iechau dyn, a doedd e'n methu... Oedd e'n methu wneud dau beth? Oedd e'n gallu gweld? Oedd e'n iechau Marc? Na, hwn yw'r llyfr Marc. Ie? Y llyfr Marc. Yr efengil Marc. Am dyn, dyn ni'n gwybod ei enw fo, ond oedd e'n methu wneud dau beth. Ydy'n merch neu ydy'n fachgen? Mae'n fachgen. Ond oedd e'n methu wneud dau beth. Gwahanglwyr, felly oedd ti'n meddwl felly oedd gen i rhywbeth ar breichu fe? Ie? Na, doedd e ddim efo peth ar breichu. Oedd o'n methu gwneud rhywbeth. Oedd o'n gallu gweld, oedd o'n gallu cerdded, oedd o'n methu gwneud rhywbeth arall. Oedd e'n methu clywed. Dwi'n chi dros eich chi, mae'n i bech mewn siwflan. I chi gael clywed chi? Na, dwi'n gwybod. Oedd e'n methu clywed, ac oedd o hefyd, oedd e'n gallu siarad tipyn bach, ond oedd o'n methu siarad yn glir iawn, oedd pobl ddim yn deall beth oedd e'n dweud. So oedd e'n methu cysylltu gyda pobl eraill, ac oedd e'n methu clywed. Iawn, dychmygwch am funud, dychmygwch am funud, bod chi methu clywed. Mae yna rai pobl, a dyn nhw'n methu clywed. Dychmygwch, sut bydde fe i fethu clywed? Meddyliwch os chi'n neud rhywbeth fel gwylio teledu, a bod chi'n methu clywed beth sy'n digwydd. Annoying. Ie, mae'n annoying iawn. Neu bod chi, oedd e'n methu cysylltu, oedd e'n methu be gwneud? Subtitles. Subtitles. Ti'n iawn, oedd e'n gallu darllen y defnyddio subtitles, ti'n iawn. Ond weithio mae'n y pethau mynd ar goll, does? Y cerddoriaeth, oedd chi ddim yn gallu gwneud sens o beth sy'n digwydd efo'r cerddoriaeth. Beth am ddim yn gallu esbonio chi ni pobl eraill, a bod chi'n trio dweud rhywbeth, dwi eisiau hwn, ond does na neb yn deall chi. Chi'n gallu dychmygu hynna? Chi rili eisiau bwyd, a chi eisiau dweud wrth rhywun, fi eisiau bwyd, ond does na neb, mae pawb fel, be ti'n dweud? A chi methu deall chi. Ie, sut chi'n meddwl byddwch chi'n teimlo os byddwch chi'n methu clywed a methu dangos i pobl beth chi eisiau? Pa fath o teimladau felly fydd yn dod? Crac, ie? Drist iawn, ie? Rwystredig, mae hwnna'n gair rili dda. Bydda'r dyn wedyn yn gallu falle, trio'n gletach. Neu trio wneud i cluster fi gweithio. Bydda hwnna'n gweithio? Na. Oedd na unrhyw beth falle oedd o'n gallu wneud i gael ei gluster fo weithio? Na. A mae hwnna'n gallu wneud chi teimlo fel, dim gobaith. Hopeless, ie? Ddim yn gallu wneud dim byd am y peth. Nawr te, pwy nath ddod? Iesu, ac oedd ffrindiau wedi dod ar dyn yma at Iesu, ac wedi dweud, y ti'n gallu iechau fo. A nath e fynd â fe i'r ochr, a chi'n gwybod beth nath e wneud? Iechau. A sydd yma? Nath Iesu, cyffwrdd, glister fe. A wedyn, nath e poeri i law fe, neu ddim wneud. A cyffwrdd ar ceg fe. A wedyn, yn sydyn iawn, oedd y person yn gallu clywed a siarad. Sa'n nhw lawr. Nawr, mae hwnna yn wych, ydy. Mae e'n dangos bod Iesu yn bwerus, mae e'n dangos bod e'n gallu gwneud gwerthiau ac felly yn beth ni'n gwybod am Iesu. Mab pwy yw Iesu? Mab Duw, mae e'n fab Duw. Ond mae e'n dangos rhywbeth arall amdano ni, oce? Mae y Beibl yn sôn amdano ni bod ni methu gweld, methu gweld, ond bod ni methu clywed, oce? Ydych chi'n gallu clywed?
ydyn. So be mae'r Beibl yn golygu pan mae'n dweud bod ni'n methu clywed? Anya? Ie, ni'n methu deall, ni'n methu clywed yn iawn be mae Duw yn dweutho ni. A dyn ni, fel y dyn yna, falle ddim yn gallu gwneud yn byd amdano peth. Ni ddim yn gallu gwneud yn hynny i ddeall e. Dyn ni angen i rywun ddod at ni ac agor ein cluster ni i ddeall be mae'r Beibl yn dweud. Ac wedyn, bydd yn agor yn ceg ni a bydd ni'n gallu dweud am beth mae Iesu wedi wneud. So bod Iesu'n gwneud gwirthiau ac yn iachau, mae e hefyd yn dangos rhywbeth amdano ni. Bod ni angen dod at Iesu a gofyn, helpa fi ddeall, helpa fi wrando, helpa fi glywed beth wyt ti eisiau i fi glywed, fel bod fi yn gallu troi at ti. Nawr te, yn ystod tra mae Emyr yn siarad, fi wedi gwneud taflen bach, gyda camgymeriad, gewch chi newid hwnna. Mae yna un ohonyn nhw gyda lluniau yn barod o'r stori, a gallwch chi ychwanegu os chi eisiau jyst lliwio, neu ychwanegu chydig bach o'r stori ar geiriau, neu ar gyfer y rhai sydd tipyn bach yn fwy, gewch chi wneud y lluniau eich hunan, iawn? A gewch chi ddod i ddangos nhw i fi wedyn os chi eisiau. So, be mi fi roi? Dewch chi draw fan hyn a gewch chi gael un o'r un gyda fi. Siaw hwnna. Eila. O, diar. Anna. Let's see. Becca. Ia, gewch chi fynd yn oedd chi wedi cael papur chi, gewch chi fynd. Ti, Emyr? Ti gyda? Ni'n mynd i ganu emyn arall. Yr emyn yma yn dechrau fo'r deheuad o am dafodau fil, for 1,000 tongues. Mae Iesu'n rhyddhau tafod y dyn yma i allu siarad, a trwy ras mae'n gallu rhyddhau'n tafod ni i roi mawl i Dduw hefyd, ond bydde fe'n neis cael mwy o dyfodau i ddweud yn iawn, a mae'n prynwr ni i roi mas mawl a gogoniant fy arglwydd glân, gorchestion mawr ei ras. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu. Wow.
Gan ni weddio gyda'n gilydd, ni'n mynd i droi at Dduw mewn gweddi. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, dyn ni yn diolch i ti y bore yma bod ni'n dod at y meddyg mawr, y meddyg da, i'r arglwydd Iesu Grist, yr un sydd yn gallu ein iachau ni. Arglwydd. Ni wedi clywed y bore yma am Iesu yn dangos ei nerth, yn dasguddio rhywbeth o'i hunan wrth iddo fe iachau y dyn triennus hwnnw. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti am drwygaredd Iesu. Tynerwch yr arglwydd Iesu Grist yn ei ymwneud gyda phobl anghennus. A dad, ni'n cyflwyno ein hunan i ti nawr, arglwydd. Falle bod rhai ohono ni yma, rhai o deulu ehangach yr eglwys yn diodde, yn gorfforol ar hyn o bryd. A arglwydd, ni'n gofyn i ti i roi iachad. Ni'n gofyn i ti i'n gwneud ni yn gyflawn, arglwydd, yn ein cyrff ni. Arglwydd, ni'n gofyn am nerth a iechyd, arglwydd. Fel ein bod ni'n gallu defnyddio ein bywyd i gyd, y person cyfan dy fwyn di. Arglwydd, ni'n gofyn i ti dostyrio, ni'n gwybod fod y dyn yma ni wedi clywed amdano fe, byddai fywyd wedi bod yn hynod o galed yn y cyfnod hwnnw, arglwydd. Ac ni'n gwybod fod yna rannau o'r byd heddi lle mae yna bobl yn diodde, yn enbyd mewn gwahanol ffyrdd. A ni'n gofyn arna ti drygarhau, arglwydd, arna ti i iachau mewn ffyrdd rhyfeddol, mwyn dangos dy fawredd di. Ond arglwydd hefyd, ni'n diolch i ti am ddoctoried ac am datblygiadau meddygol, arglwydd, ond diolch am y pethau hyn hefyd, a gofyn i ti i drygarhau wrth y rai anghennus, y rai mwyaf bregus yn ein cymdeithas ni, o sgwelid i fod yn dda. Ond dad, ni'n gwybod hefyd, fel ni wedi canu a fel ni wedi clywed yn y stori plant, arglwydd, bod problem y dyn yma yn broblem i ni hefyd. Arglwydd, i ni y bore yma yn fyddar ac yn fyd yn naturiol, arglwydd. Dyna yw ein sefyllfa ni. Ac i ni angen di'n iachau ni. I ni angen di weithio yn ein calonau ni. Arglwydd, i agor ein clustiau ni ac i ryddhau ein tyfodau ni. Arglwydd, dyna pam i ni yma bore yma. I ni eisiau clywed dy lais di. Ni eisiau clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn siarad. Arglwydd, dwi ti ddim yn dawel. Arglwydd, ti'n siarad gyda ni. A ni'n gofyn bore yma am bob un ohono ni yn neud i roi clustiau i ni i glywed, i rando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Ac ni yn gofyn am dafodau, rhydd, agored, arglwydd i siarad gyda thi, fel i ni'n gwneud nawr, ac i dyganwol di, ac i ddweud wrth eraill amdana ti, arglwydd. Diolch am y fraint sydd gyda ni, o ddweud wrth eraill am ein prynwr ni, ein gwaredwr ni, y doctor sydd wedi'n gwneud ni yn well tu fewn a thu fas. Arglwydd, ni'n diolch i ti. Y bore yma, mae Duw cariad o'i ti. Ac yn dy gariad di, rwy ti wedi trefnu ffordd un iachau ni. A hynny trwy ddioddefaint yr arglwydd Iesu Grist. Wrth i ni nesau at y Pasg, arglwydd, ni'n diolch i ti am gyfle eto i gofio amdano fe, am ei aberth am i'r ffordd nath ei gorff
a'i iechyd corfforol cael ei roi drosto ni. Ac arglwydd yn fwy na hynny, fod ei fywyd perffaith wedi roi yn aberth yn ein lle ni. Fod wedi cymryd cosb ein pechod ni. A hynny mwyn ein gwneud ni yn bobl cyflawn unwaith eto. Diolch i ti am hyn. Arglwydd mawr ein diolch i ti. A da ni yn gofyn dros yr wythnosau nesaf yma, dros y Pasg, arglwydd, y bydde di ar waith, arglwydd, yn siarad â phobl ac yn dod â phobl i berthynas gyda thi dy hun. Arglwydd gweithio ni'n plith ni fel eglwys, arglwydd ni'n cyflwyno eglwysi eraill ein dinas ni, arglwydd, a'n gwlad ni, a'r byd. Arglwydd gweithio yn rymus mwyn dy enw mawr di. Dad, ni'n gofyn y bore yma. Arglwydd, mae llawer ohono ni yma yn dioddau. Arglwydd, rai mewn ffyrdd amlwg iawn, rai mewn ffyrdd cyddiedig i ni gyd am problemau arglwydd. I ni gyd am treialon i ni'n gwynebu ar y foment. Ac arglwydd yn gweddi ni wrth i ni rando ar dair di. Wrth i ni glywed yr hyn sydd gen ti ddweud wrthyn ni. Byddwn ni, wrth adael y lle hwn y bore yma, yn gallu dweud da gwnaeth bob peth. Arglwydd, gad i ni allu ddweud bod ti yn ddiw da. A gwybod bod ti yn ein caru ni. Ac arglwydd fod gen ti gynllun da a doeth ar ein cyfer ni. Bob un. Da derbyn ein maw felly. Am bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant ar arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf cyn bod ni'n dod at y bregaeth. Rhif 2 yn yr atodiad. Arglwydd tyrd a llefara di. Wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Mae'r arglwydd wedi'n creu ni mewn ffordd sydd yn ofnadwy a rhyfeddol. We are fearfully and wonderfully made. Mae'n wir yn dydy, mae'r corff dynol yn anhygoel. Okay? Bod gennym ni, fi'n siŵr i gyd ein gwendidau, falle bod yna rhywbeth ddim cweit yn iawn am ein corff ni, yn aml iawn. Mae salwch neu rhyw nam falle arno ni, ond mae'n cyrff ni yn ryfeddol. Ac un esiampl, neu falle dau, gallwch chi ddweud, esiampl o hynny yw be ni'n meddwl amdani'r bore yma. Okay? Heblaw fod na nam ar ein corff ni, heblaw bod ni wedi cael damwain neu bod yna rhywbeth wedi mynd o'i le rwsut, i ni'n gallu clywed a siarad. Chi'n gwybod hynny, ond faint ohoni sy'n wir yn gwerthfawrogi mor ryfeddol yw hynny. Mae'r arglwydd, a byddai'r athrawon eisiau fi bwysleisio hyn, mae'r arglwydd wedi rhoi 2 glist i ni ac 1 ceg. Mae hyn bwysig cofio hynny yn dydy, ond jyst meddyliwch am hynny. Mae Duw wedi creu ni yn y ffordd yma fel bod ni'n gallu derbyn gwybodaeth, cymryd pethau i fewn trwy ein clustiau, ac yna'n gallu cyfathrebu, yn gallu cynhyrchu gyda ein tafodau. Nawr gallen ni fod yma am amser hir jyst yn meddwl am y potensial mae hynny'n ei roi i ni. Mae jyst rhoi cwbl o enghreifftiau. Un peth mae'n caniatáu yw bod ni'n gallu adleisio yn dyn ni. Okay? So, chi'n gweld efo babis, pan maen nhw'n fach iawn, chi'n dysgu nhw, chi'n gweud a, a chi'n gobeithio bod nhw'n mynd i ymateb. Pam? Achos maen nhw wedi clywed a maen nhw'n trial adleisio. Ond ddim just mimicry yw ni hefyd yn gallu ateb, ni'n gallu ymateb. Felly mae rhywun yn gofyn cwestiwn, sut wyt ti? Falle bod rhywun wedi gofyn eich chi bore yma, a chi'n gallu ateb. A fel arfer, ni jyst yn gweud, fi'n iawn. Falle bod ni ddim yn onest yn yr ateb bob tron, ond ni'n gallu ateb. Chi'n gweld y pwynt? Gallwn ni bod yma yn rhoi pob math o esiample eraill. Mae dyn ni clustiau i rando, a mae gennym ni tafodau i siarad. Nawr, yn ein hanes ni'r bore yma, mae Iesu yn cyfarfod efo dyn, a mae'r 2 beth yna wedi ei amharu arnyn nhw. Ac yn ei ras, mae Iesu yn helpu. Ond fel ni wedi gweld o'r blaen yn Efengyl Marc, mae'r arwyddion yma mae Iesu yn ei cyflawni. Ni weithio'n galw nhw'n wyrthiau, ni'n weithio'n galw nhw'n rhyfeddodau, ond falle mae arwyddion yw'r gair gorau, achos mae'r arwyddion yma'n pwyntio at rhywbeth. Ac yn yr hanes yma, mae'r arwydd yma'n pwyntio ni unwaith eto at pwy yw Iesu a pam fod e wedi dod. A be fi'n gobeithio byddwn ni'n gweld, neu falle be fi'n gobeithio byddwn ni'n clywed y bore yma, yw hyn, mae'r arwydd yma'n pwyntio ni at y ffaith fod Iesu, mae fe yw'r un sy'n gallu agor ein clustiau a'n tafodau ni. Mae angen iddo fe agor ein clustiau a'n tafodau ni hefyd, yn llawn cymaint ar dyn trienus yma. Fel bod ni y bore yma yn gallu derbyn, yn gallu clywed, a chredu'r hyn mae'n dweud wrthon ni, a fel bod ni yn gallu ymateb iddo fe. Felly 2 bwynt sydd dyfu ar ein cyfyn i'r bore yma. Ni'n mynd i ddechrau gyda Iesu, yr un sy'n gallu agor clustiau a thafodau. Okay? Os ni'n edrych ar yr hanes yma, just ar y lefel mwyaf syml, fwyaf arwynebol, dyna ni'n gweld, ynddo fe. Pwy yw Iesu? Wel, fe yw'r un sy'n gallu agor clustiau a thafodau. Be sy'n digwydd? Wel, na i roi'r hanes i chi'n fras eto, neu ddim darllen o. Mae Iesu'n teithio trwy'r ardal yma, a mae'n cael ei gyflwyno i'r dyn yma. Mae yna ddyn yn cael ei gymryd ato fe. Ac mae Iesu'n gweld yr angen, a mae'n mynd ar dyn
yn ofalus yn dod i ffwrdd o'r dorf, sy'n o fod, ac yn mynd â fe un ochr ar ei ben ei hun, a mae'n gwneud rhai pethau ryfedd ar yr olwg gyntaf. Mae'n rhoi fysedd yng nghlistau'r dyn ac yn rhoi chydig o boer ar ei dafod ac yn edrych lan i'r nefoedd ac yn ochneidio ac yn dweud y gair yma, effatha, agorer, open, be opened, ac yn syth. Mae'r dyn yma'n cael ei wella. A felly fel fi'n gweud, ar olwg gyntaf, just hollol surface level reading, be mae'r wyrth yma yn dangos i ni? Wel, mae'n arwydd o pwy yw Iesu. Chi'n cofio'r disgyblion yn gofyn o'r blaen, maen nhw'n gweld arwydd arall, a maen nhw'n gofyn, pwy yw hwn? Pwy yw hwn? Wel, fe yw'r un sy'n gallu agor clistiau a thafodau. Nawr, pam bod hwnna'n bwysig? Wel, ni gyd yn gwybod yn dyn ni fel pobl, i ni'n dioddef o effeithiau y cwymp. Nôl yn Genesis, y penodau cyntaf yna, ni'n clywed fod Duw yn creu dyn ar ei ddelw ei hun. Mae Adda ac Efa, maen nhw'n berffaith, maen nhw'n gyflawn, dos na ddim nam, dos na ddim gwendid yn perthyn iddyn nhw. Mae'r ddaear yn dda iawn, ond yna mae Adda ac Efa yn gwrthryfela, mae pechod yn dod i fewn a canlyniadau pechod. Dyw pethau ddim yn iawn mwyach a ni gyd yn gwybod hynny yn dyn ni. Falle bod yna neb yma, falle bod yna rhywun yma. A mae'n nam ar eich clust chi. Falle bod yna rhywun yma a chi'n teimlo bod yna rhyw atal ar eich tafod chi. Falle bod rai yn cael problemau efo'i llyged, falle bod rai yn cael problemau efo'i croen, falle bod pob math o problemau eraill, ni gyd yn gwybod hynny yn dyn ni. A trwy'r Hen Testament, oedd Duw wedi bod yn addo, mae yna ffordd yn ôl. Fi ar waith. Mae yna gynllun i adfer y greadigedd, i ddadwneud y cwymp a holl effeithiau y cwymp. Mae Duw fel bydda'n dweud yn addo, fi'n mynd i ddelio gyda hyn. A felly yn yr Hen Testament, mae gennych chi ddisgrifiadau weithio o sut mae hwn yn mynd i edrych pan mae'r dydd yn dod, pan mae Duw wedi delio gyda y cwymp a phechod a problemau pechod, sut mae hwn yn mynd i edrych. A gyda chi fi ddarllen un enghraifft. Mae yn y proffwyd Eseia. Yn Eseia 35, mae'r bobl yn gwynebu ceithglyd, exile. A mae'r geithglyd ei hun yn symbol o pechod ac effeithiau pechod. A mae Duw yn addo fi'n mynd i ddod â chi nôl. Ac yn yr addewid yna, mewn ffordd mae Duw yn dweud, a fi'n mynd i ddelio gyda holl problemau chi. Ac yn Eseia 35, ni'n darllen hyn. Na i darllen adnod 5 a 6. Yna, fe agorir llygaid y deillion a chlustiau'r byddariaid. Fe lama y cloff fel hydd, fe gan tafod y midan. Hynny yw, dau o'r arwyddion mewn ffordd sy'n cael ei roi fyna. Beth sy'n mynd i fod yn wir yn y dyddiau olaf yna, o dau o'r rai sy'n cael ei roi yw bydd y byddar yn clywed. A bydd y myd yn llefaru. Nawr wrth i'r bobl ddisgwyl a meddwl, o sut mae hwn yn mynd i ddod, sut mae hynny'n mynd i edrych, pwy sy'n mynd i gyflawni hyn. Mae'n dod yn amlycach ac yn amlycach bod y pethau mae'n mynd i ddod trwy person, trwy unigolyn. A ni'n clywed amdano fe nes ymlaen yn Eseia. A byddwn ni'n siŵr byddwn ni'n meddwl am hyn tipyn dros y Pasg, ond yn Eseia, nes ymlaen, ni'n clywed am y gwas. Yr un yma sy'n mynd i ddod, y Meseia.
Yr un sydd yn mynd i ddod, ac yn mynd i ddioddef mwyn achub ei bobl. A ni'n clywed rhywbeth, ond mae'n rhaid i fi ddarllen hyn, mae'n drawiadol am yr gwas yma. Yn Eseia 50. Mae yna sawl adran sy'n sôn am y gwas ac yn ei ddisgrifio fe, yn dweud pethau fydd yn wir amdano fe. Pwy yw e? Siwr i chi'n mynd i adnabod e? Ni'n clywed hyn amdano fe yn Eseia 50, adnod 4. Dyma llais y gwas yn siarad. Mae'n dweud, roes yr arglwydd Dduw i mi dafod un yn dysgu, i wybod sut i gynnal y diffygiol a gair. Bob bore mae'n agor fy nghlust i wrando fel un yn dysgu. Agorodd yr arglwydd Dduw fy nghlust, ac ni wrth wynebais innau na chilio'n ôl. Rhoddais fy nghefn i'r curwyr, am cernau i'r rhai a dynau'r farf. Ni chyddiais fy wyneb rhag gwaradwydd na phoer. Ac ymlaen, ond y disgrifiad ni'n cael o'r gwas yma. Yr un sy'n mynd i ddioddef ac yn mynd i gymryd arno fe ei hun, problemau a dioddefaint ei bobl. Siwr i chi'n mynd i nabod e? Wel, mae'n un sydd yn gwrando'n berffaith ar y tad ac yn llefaru'n berffaith. Wrth i'r bobl yma weld Iesu yn iachau, a mae'n cyflawni pob math o arwyddion eraill ni wedi gweld yn dod yn tawelu stormydd yn bwrw allan cythreiliad, ond hyd yn oed fan hyn, wrth iddyn nhw weld nawr y byddar yn clywed a'r myd yn llefaru. Oedd e'n arwydd, pwy yw hwn? Fe yw'r gwas. Fe yw'r gwas sydd wedi dod i lefaru, i gyhoeddi neges Duw i ni. Mae eisiau ni wrando ddo fe. Mae eisiau ni ymateb iddo fe. Mae eisiau ni gredu ynddo fe. Pwy yw e? Fe yw'r Meseia. Mae wedi dod, mae wedi cyrraedd. Fe yw'r yr unig un i ni'n gallu gosod ein gobaith ni ynddo fe. Nawr bore yma, yw'r rheini ohono ni sydd yn diodde. Ond ni'n siŵr bod ni gyd yn diodde mewn gwahanol ffyrdd. Ac i bob un ohono ni, ar ryw bwynt yn ein bywyd, os ni'n byw yn ddigon hir, siŵr o fod, i ni'n mynd i ddechrau mynd yn fyddar. Ac siŵr o fod, mae'n tafod ni, ni'n mynd i ddechrau colli reolaeth ar ein tafod ni. Dyna sy'n digwydd yn dyfa i bobl wrth iddyn nhw heneiddio a phob math o broblemau iechyd eraill. Ac i ni bore yma, mae'n y gysur. Achos mae'n un fan hyn sydd yn gweld ein problemau, yn gweld ein hangen, a mae'r gallu ganddo fe i'n iachau ni, a mae'n iawn i ni weddio a gofyn am iachad, a mae'n abl i wneud. Ac eto mae'r gobaith yna gan bob un ohono ni, beth bynnag a ddaw, beth bynnag ni'n gwynebu, un dydd, yn y nefoedd ar ddeiar newydd, pan fydd ei wedi adfer y cwbl, bydd e'n rhoi corff newydd sbon i bob un ohono ni. Corff sydd ddim yn treulio ac yn gwanhau, corff heb nam na gwendid o gwbl, corff sy'n gallu clywed a gweld a teimlo a blasu a llefaru a phopeth yn ddi-nam. O'ch chi'n gwybod, mae'r Beibl yn hollol glir, mae'n nid ein problem penna ni bore yma yw ein iechyd neu diffyg iechyd efallai. Na, mae gennym ni broblem llawer dyfnach. A felly dyw'r arwydd yma ddim yn unig yn pwyntio at pwy yw Iesu fel yr un sydd yn abl i agor clustia tyfodau, ond mae hefyd yn dangos i ni pam fod e wedi dod. Dyma'r ail bwynt. Iesu yw'r un ni angen i agor ein clustiau a'n tyfodau ni. Mae'r Beibl yn defnyddio lot o ddarluniau
i ddisgrifio ein sefyllfa ni fel pobl. Hynny yw, mae'n problemau iechyd ni, yn problemau corfforol ni, yno ac yn pwyntio at problem dyfnach. Problem pechod. A mae'r Beibl yn defnyddio pob math o ddarluniau, yn dydi? Mae'n disgrifio ni fel pobl sydd yn farw, fel esgyrn sychion. Wel, dyn ni ddim yn farw, dyn ni ddim yn esgyrn sychion, ond yn ysbrydol, dyna sydd yn wir. Mae'r Beibl yn dweud, ni'n dlawd. Wel, falle bod rai o'n ni yma efo digon yn y banc, digon yn ein wallet ni'r bore yma, ond yn ysbrydol, does dim byd gyda ni. Mae'r Beibl yn dweud bod ni'n frwnt. Nawr, fi'n gobeithio bod y mwyafrif ohoni wedi cael cawod neu rhywbeth bore yma, wedi golchi'n hunan ac eto'n ysbrydol. Mae'r broblem yna o frynt ni yn y galon. Ni wedi clywed, mae'r Beibl yn disgrifio ni fel petai ni'n ddall ac yn gloff. Hynny, ni methu gweld yn iawn, ni methu cario'n hunan i lle dylsyn ni fynd. Ond disgrifiadau ysbrydol ydyn nhw, yn dyfa. Mae dyn ni enghraifft trawiadol o hynny, ni wedi clywed ychydig yn barod yn Eseion. Drychwch ar Salm 38. Mae'n arbennig o berthnasol y bore yma. Salm 38, adnod 13. Mae'r salmydd yn hyn yn ymwybodol o'i angen, o'i wendid, o'i bechod. Mae wedi dweud yn adnod 4, aeth fy nghamweddau dros fy mhen. Ond fan hyn yn adnod 13, mae'r disgrifiad yma, yr wyf fi fel un byddar, heb fod yn clywed, a midan, heb fod yn agor ei enau. Does fel y dyn yna. Mae'r salmydd yn dweud mae dyna yw i sefyllfa fe hefyd, a mae'r Beibl yn dweud mae dyma yw ein sefyllfa ni, bob un y bore yma. Yn naturiol, i ni'n fyddar. Ar falle bod e'n clistiau corfforol ni'n gweithio'n berffaith. Ond yn ysbrydol, i ni'n fyddar. Mae'n clistiau ni'n galed. I ni ddim yn gallu derbyn neges Dduw. Ac i ni hefyd yn fyd. Hynny yw, dyw'n tafod ysbrydol ni ddim yn gweithio'n gywir. I ni ddim yn gallu derbyn y neges, a ni ddim yn gallu ymateb chwaith i'r neges. Yna pam bod yna bobl, a bydd e'n wir ar hyd a lled ein gwlad ni heddi, fydd yna bobl yn mynd i gapel. Falle bydd y capel yn edrych yn ddigon tebyg i hwn, falle bydd e'n edrych yn wahanol iawn, ond bydd y gair yn cael ei ddarllen, a fydd y gair yn cael ei esbonio, a fydd yna wirioneddau yn cael ei canu, a bydd yna bobl yn clywed y pethau yma, ond maen nhw'n fyddar. Dyn nhw ddim yn derbyn e. Ac yn sicr, maen nhw'n fyd, dyn nhw ddim yn gallu gweld eu hangen nhw, a dyn nhw ddim yn gallu galw allan am gymorth. Iesu yw'r un ni angen i agor ein clustiau tafodau ni. Chi'n gweld? Fe yw'r unig un sy'n gallu, a dyna mae'n cynnig ei wneud. Drachwch eto ar y ffordd mae Iesu yn ymwneud efo'r dyn yma. Ni wedi edrych arno fe'n arwynebol, ond drachwch unwaith eto ar y manylion. Gyda chi fi ddarllen nhw eto. Adnod 33. Cymerodd ynta ef o'r neilltu, oddi wrth y dyrfa ar ei ben ei hun. Rhoes ei fysedd yn ei glistiau, poerodd a chyffyrddodd a'i dafod, ac yn edrych i fyny i'r nef o chneidio a dweud wrtho, effatha, hynny yw agorer di. Agorwyd ei glistiau ar unwaith a datodwyd rwy ei dafod a dechreuodd lefaru yn eglur. Sut mae Iesu'n gweithio y mywyd person?
Ond gyntaf un, mae'n dod â nhw fel petai i un ochr. Mae Iesu'n tosterio wrth y dyn yma. A mae'n gweithio yn ei fywyd Wel, dyw ffydd rhywun arall, dyw perthynas rhywun arall gyda'r arglwydd ddim yn gallu helpu fi. Mae angen iddo fe weithio yno fi. A mae Iesu mor dyner nag yw e. Mae'n mynd â fe i ffwrdd o'r ffys a'r dorf, a'r sylw, a'r cwbl. Mae'n dod â fe i ffwrdd ar ei ben ei hun. A mae'n ymwneud â fe mewn ffordd mor bersonol yn dydy. Mae'n swnio'n bizar, y pethau mae Iesu'n gwneud. Ond ni'n gweld hynny yn aml gyda Iesu, yn dydy? Mae'r bobl jyst eisiau Iesu roi dwylo nhw. Jyst cyffwrdd bydd hwnna'n ddigon. Wel bydda hynny'n ddigon. Pam felly bod Iesu'n gwneud rhywbeth gwahanol fan hyn, ac ar y degau eraill ni'n gweld yn gwneud clai allan o fod a rhywbeth fel yna. Pam? Wel, mae'n delio'n bersonol gyda fe, yn dydy? Cymod, oedd y dyn yma ddim yn gallu clywed. A felly mae Iesu'n ymwneud gyda fe mewn ffordd sy'n apelio at y synhwyrau eraill, yn dydy? Mae'n cyffwrdd â fe. Wel, oedd e methu clywed beth oedd Iesu'n gweud a gwneud, ond mae'n gallu teimlo hynny. A mae'n gallu gweld Iesu yn cymryd ohono fe ei hun. Ac yn cyffwrdd a'i dafod e. A bydd fe'n gallu blasu rhywbeth o hynny, a fi'n siŵr yn gallu aroglu rhywbeth wrth i Iesu ddweud y gair yna, effatha. Oedd e'n gallu aroglu hanadl Iesu? Oedd e'n gallu gweld Iesu'n edrych lan i'r nefoedd. Mae Iesu'n ymwneud gyda fe mewn ffordd personol, a mae hynny wastad yn wir. Mae Duw yn achub pawb yn yr un ffordd sylfaenol. Ac eto fydd pob un Cristion yn ystafell yma yn gallu dweud, wel, dyma'r ffordd nath e weithio yn fy mhrofiad i. Dyma fy stori i. A beth sy'n digwydd? Mae'n drawiadol nag yw e. Mae Iesu'n dweud y gair yma, effatha. A mae'r clustiau'n cael ei agor ar unwaith, a fi'n gobeithio bod fi ddim yn mynd yn rhy bell fan hyn, ond o'ch chi bron yn cael y syniad a nath y dyn glywed diwedd y gair. Falle bod e ddim wedi clywed y dechrau'r ond erbyn yr atha ar y diwedd, oedd e'n clywed. A mae rhywbeth fel yna'n digwydd i ni, chi'n gweld. Mae Duw yn siarad gyda ni. Trwy ei air, mae'n siarad bob wythnos. Ond mae'n y bwynt yn dod efallai lle ni'n dechrau clywed. Fi'n cofio clywed am blentyn, un o blant y capel, na ddim gweud pwy, ar wersyll. Ac plentyn yma wedi cael ei fag i mynd i'r capel bob wythnos, clywed y straeon yma bob wythnos. Ac oedd e mewn rhyw astudiaeth, a dyma fe'n troi at y person oedd yn arwain yr astudiaeth, a dyma fe'n dweud efo'r golwg, apparently, puzzled yma ar ei wyneb, ti'n gweud mae dim ond ffydd sydd angen? Ti'n gweud bod fi dim ond yn y gyd fi angen neud i gael fy achub i'w credu? Oedd e wedi clywed hwnna bob wythnos, siwr o bod, o leia. Dro ar ôl tro, cannoedd a cannoedd o weithiau. Ond yn y foment hynna, mae rhywbeth yn digwydd. Mae glistio fe fel petai'n cael ei hagor. Falle bod chi wedi sylwi, wrth i Iesu wneud hyn, be mae'n gwneud? Wel, mae'n edrych lan i'r nef, yn dydy. Mae'n cydnabod, mae gwaith Duw yw hyn. A mae'n o'ch neidio. Pam bod e'n o'ch neidio? Wel,
ni'n gweld Iesu'n gwneud hynny ar y deg yn dyn ni. Mae'n ochneidio, mae'n mynd yn grac wrth weld effeithiau pechod yn y byd. Ond mi'n credu bod yna awgrym fwy yn does. Yn yw pam bod Iesu'n ochneidio? Wel, achos mae hwn yn costio iddo fe. Mae'n costio iddo fe. Mwyn iachau'r dyn yma, mwyn bod yr un sydd yn agor clustiau a thafodau, oedd hynny yn golygu bod rhaid i'r Iesu fynd i'r groes. Dyna ni'n clywed yn Eseia am y gwas, mae'n mynd i gael i boenydio, ei archolli, ei drywanu, ei giro, ei gleisio, mwyn iachau, a nid jyst mwyn iachau na llanol, ond mwyn iachau ein calon ni. Oedd Iesu yn mynd i ddioddau ar y groes, mwyn bod yr un sy'n gallu agor ein clustiau a'n tafodau ni. A na gwyn hyfryd yn dydy. Mae'r dyn yma'n clywed am y tro cyntaf falle. A datodwyd drwy mi dafod a dechreuodd lefaru neglu. Be chi'n meddwl oedd ei eiriau cyntaf? Ni ddim yn gwybod. Mae siwr o fod yn good guess, mae diolch. Byddwch chi'n gobeithio falle mae diolch oedd y peth cyntaf, falle nid yr idio'r peth cyntaf, ond siwr o fod i dilyn yn eitha buan wedyn, diolch. Hynny yw, mae'n clywed nawr, a felly mae'n gallu ymateb. Dyna sydd ei angen ar bob un ohono ni'r bore yma. Falle bod chi'n dod yma meddwl am problem mawr i yw hyn, llall ag arall. Na, ein problem mwyaf ni yw bod ni angen i'r arglwydd i agor ein clustiau ni, i glywed beth sydd ganddo fe i'w ddweud, ac i agor ein tafodau ni fel bod ni'n gallu ymateb iddo fe mewn ffydd. Ac wrth gwrs, dyw hynny ddim jyst yn digwydd unwaith. Hynny yw, dyw'r gwrando ar ymateb ddim yn rhywbeth unwaith a dyna fe. Dychmygwch am y dyn yma, ni ddim yn clywed beth ddigwyddodd nesaf yn ei brofiad. Fi eisiau chi jyst dychmygu bod e wedi mynd adre a di cymryd rhyw ddarnau falle o hen ddefnydd a di sgryncio nhw lan a di sticio nhw yn ei glistio fe. Ac yna di cymryd bwndel o ddefnydd arall a sticio fe yn ei gegau. Fel bod e ddim yn gallu clywed dim byd arall a ddim yn gallu dweud dim byd arall. Ydy, byddwch chi'n meddwl, beth sy'n bod arno ti? Na, wrth gwrs ddim. Mae di agor dy glistia di a di agor dy dafod i mwyn i ti gario ymlaen i'w defnyddio nhw. Mae'r un peth yn wir i ni, yn dydy? Fi'n gobeithio bod mwyafrif ohono ni'n gallu meddwl am gyfnod lle oedd Duw wedi siarad gyda ni yn glir a i roi'r gallu i ni i ymateb iddo fe. Yn yw, os yw hwnna ddim di digwydd i chi eto, yn gweddi ni bydd yn digwydd heddi nawr, bore yma, cyn diwedd yr oedfa yma. Ond nid yna'r diwedd, efe, nid yna'r diwedd y stori. Dyma ddechrau ar fywyd o rando ac ymateb i Dduw. Dyma ddechrau ar fywyd o geisio o ddydd i ddydd, clywed llais yr arglwydd ac ymateb iddo fe. Clywed gan Dduw, dweud am Dduw. Clywed gan Dduw, moli Dduw. Clywed ei neges ei ni a rannu ei neges ei gydag eraill. Gawyn, ydyn ni yn gwneud hynny? Ydyn ni'n trio gwneud hynny? Ni angen gwrando ar ei lais e. Mae di siarad gyda ni yn ei air. Ni angen gwrando ar ei lais e mewn gweddi. Mae angen ni wrando ar ei lais e wrth i ni ddod at ein gilydd fel hyn ar y Sul, ar nos Fawrth, ar adegau eraill. Achos wrth i ni ddilyn yr arglwydd o ddydd i ddydd, y llais sy'n eisiau i fod yn ein harwain ni yw ei lais e. Mae gymaint o leisiau eraill, fi'n siŵr oedd y dyn yma, i glistio fe'n agor, sŵn, di am i. Os chi fel fi a weithio'n gorfod cael eich clustiau chi di syrinjo, chi'n gadael y lle a chi'n clywed popeth. Fi'n siŵr oedd y dyn yma, falle oedd yn overwhelming iddo fe.
clywed yr holl lleisiau gwahanol yma. Mae yna lot o leisiau sy'n cystadlu am ein sylw ni o ddydd i ddydd, ond y llais sy'n eisiau bod yn gwrando allan amdano fe yw llais yr arglwydd. I lais yn ein hyfforddi ni, gwna hyn, paid gwneud hyn. Ei lais e'n cysuro ni. Ei lais yn ein herio ni ac yn ein hannog ni ac yn rhoi popeth sydd ei angen i ni. A mae eisiau ni fod yn ymateb yn does. Canu, am dyfodau fil ar gân. Mae canu, chymod, hyd yn oed os dim lot o lais dych chi. Mae canu yn rodd gan Dduw i ni ei foli Mae eisiau ni ddefnyddio'n tafon ni i rannu gydag eraill. Y newyddion da yma. Mae'n drawiadol fi wrth y modd lle mae'r hanes yma'n gorffen. Ni ddim yn clywed llais y dyn mewn gwirionedd, ond ni yn clywed llais y dyrfa yn dyn ni. Roedd yn synnu'n fawr dros ben, gan ddweud, da y gwnaeth ef bob peth. Wel, os i ni yn gwrando ar yr arglwydd, o ddydd i ddydd, yn siarad gyda fe, ac yn galw arno fe, ac yn gofyn iddo fe yn helpu ni i ddeall yr hyn sy'n digwydd i ni o ddydd i ddydd, mae'n bosib i bob un ohono ni bore yma i ddweud y geiriau hynny. Da gwnaeth ef bob peth. Chymod, hyd yn oed os yw e ddim yn iachau ni mewn rhyw ffordd arbennig. Neu hyd yn oed os yw e ddim yn ateb ein gweddi ni yn y ffordd byddwn ni wedi gobeithio. Hyd yn oed pan i ni mynd trwy'r treialon a'r cyfnodau anodd yna, os i ni'n clywed i lais o ddydd i ddydd, yn ein helpu ni weld, fod gyda ni, dwi ddim wedi'n gadael ni, dwi ddim yn dawel. Mae ganddo fe gynllun, mae ar waith, a mae'n mynd i ddod â ni i'r diwedd. I ni hefyd wedyn yn gallu gweud, da gwnaeth ef bob peth. Gawim yn bore yma, ydych chi a fi, ydyn ni'n gwrando. Mae Duw wedi rhoi clistiau i ni, ydyn ni'n gwrando. Mae wedi rhoi tafodau i ni hefyd, ydyn ni'n defnyddio nhw gogoniant iddo fi. Amen. Amen. Cyn bod ni'n canu yn emyn ola ni, gawn ni air bach o weddi. Arglwydd, ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am pwy yw a pham bod wedi dod. Ni'n diolch am yr hyn i di dysgu amdano fe y bore yma. Ond ni'n gweddio, bydd yr hyn i ni wedi clywed arglwydd ddim yn stopio fel petai yn ein clistiau ni. Ond arglwydd yn ffeindio ei ffordd i fewn i'n calon ni. Arglwydd, helpa bob un ohono ni i glywed y lais di yn siarad â ni, yn sibrwyd, yn dawel â ni. Nawr ac o ddydd i ddydd. Ac arglwydd, helpa ni i ni am dyfolu di ac i ni am rannu'r pethau hyn gyda'r eraill hefyd. I ni, yn dy garu di arglwydd. Diolch i ti. Amen. Amen. Ganwn ni Emyr Rhif 22. Nawr, mewn gorfoleddus gan, dyrchafaf glod i'm harglwydd glan, ynghyd a'i saint cydseinio na fy Iesu, a wnaeth bob peth yn dda. Na ni sefyll i ganu.
ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda bob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.